Witajcie bardzo serdecznie. Jest początek kwietnia, okres Wielkiego Tygodnia, który tradycyjnie jest dobrym okresem do wysiewu wszelkich roślin korzeniowych. I dziś zajmować się będziemy zagonem, na którym będą rosły rośliny korzeniowe. Będzie rosła tutaj cebula, ale będzie także rosła marchewka, taka mała, rzodkiewkowa. Ja ją nazywam rzodkiewkową, ale to jest taka mała Paris Mark, która jest już wysiana w wielodoniczkach, skiełkowała i będzie do przesadzenia. Ma bardzo ładny system korzeniowy. Także będę wysiewał tutaj wczesną marchew Nantes. To jest marchew dobrze plonująca i wczesna. Na próbę będę wysiewał także, na próbę mam nadzieję, że się uda, marchew czerwony samuraj. Pięknie wyglądające, takie mocno czerwone, wąskie i długie korzenie. Rośliny korzeniowe, a więc także pietruszka cukrowa, pietruszka korzeniowa. Ja wysiewam zawsze pietruszkę cukrową, bo tutaj u mnie dobrze się sprawdza, bo to jest wczesna pietruszka, wczesna odmiana i mam wcześnie zbiory. No i jeszcze koniecznie pasternak, który bardzo długo kiełkuje, ale który jest bardzo smaczną potrawą na ciepło, pieczoną. Mam nadzieję, że w tym roku nornicy nie zjedzą mi korzonków pasternaku, tak jak to było w ubiegłym roku. Piękny dzień, piękny, bo pochmurny, piękny dzień, bo początek kwietnia, ciepło, a jednocześnie słońce nie świeci, dzięki czemu mam nadzieję, że te siewy bardzo dobrze zaowocują. Jeżeli myślimy o roślinach korzeniowych, to myślimy także o cebuli, także o porze. Cebula, pomimo tego, że tak naprawdę to są łodygi, które jemy, tak? Cebule to są przecież tak biologicznie rzecz ujmując łodygi, to sadzimy w okresie korzeniowym i wysiewamy w okresie korzeniowym. Cebula tradycyjnie sadzona z marchwią, potem wyjaśnię, dlaczego warto sadzić i czy warto także do końca sadzić. Cebulę, którą mam przepikowaną do wielodoniczek i cebulę, które mam w doniczce wysianą i niepikowaną. Zarówno jedna, jak i druga może trafić na zagon cebuli. Niekoniecznie trzeba pikować, tak samo jak pora niekoniecznie trzeba pikować i będą sadzone na przemian z roślinami korzeniowymi, z marchewką, z pietruszką czy pasternakiem. Cebuli będzie sporo i sporo odmian tej cebuli tutaj także trafi. Zaczynam od sadzonek marchewek Paris Mark. Zachęcam Was do uprawy tych małych marchewek, takich maleńkich, wyglądających jak pomarańczowa rzodkiewka marchewek z wysiewu do wielodoniczek. Tutaj jest 5-6 rośliny, które zostały wysiane 28 lutego. W tej chwili na początku kwietnia trafiają już do gruntu. To odmiana wczesna, której będziecie mieć radość bardzo wcześnie. Na zagonie, który ma szerokość 1,20 m, zmieści się 11-12 takich sadzoneczek z wielodoniczki i posadzone w rządku na przemian z innymi warzywami, w tym przypadku z cebulą. Zagon wzniesiony na deskach grubości 50 cm. Zostały mi takie deski
kilka, więc szerokość 1,20 m zagonu, one są nieco dłuższe. Dzięki temu mogę je położyć bezpiecznie na tych krawędziach i korzystać z nich przy robieniu rowków. Dodatkowo rozstawa tutaj na tym zagonie będzie co 20 cm, a deska ma szerokość 20 cm, więc jak zrobię rowek z jednej strony i z drugiej strony, to akurat będzie rozstawa 20 cm. Bardzo szybki sposób wymierzania odległości pomiędzy kolejnymi zagonami, kolejnymi rowkami na tym zagonie. Zobaczcie, na wierzchu jest taki wysuszony kompost, ta wysuszona wierzchnia warstwa, ale pod nią, nie wiem czy tutaj kamera zajrzy, bardzo fajna, głęboka, dobrze nawilżona gleba. Marchewka Paris Markt i cebula Exhibition, która została tutaj wysadzona, wysiana 30 stycznia i przepikowana do wielodoniczek i wysadzona do gruntu. Dlaczego mówi się o tym, żeby sadzić marchewkę z cebulą? Chyba wszyscy wiedzą. Zapach cebuli odstrasza połyśnicę z marchwi, dzięki temu marchewki mają być nieroboczywe, a marchew maskuje z kolei swoim zapachem zapach cebuli. Ta śmietka, która kocha cebulę, będzie omijała. Tak jest, ale nie zawsze. Nie zawsze, to znaczy jeśli posadzicie na przykład cebulę z dymki, wysiejecie marchew, to w pewnym momencie ta cebula z dymki dojrzewa, albo wyrywacie ją na szczypior, albo dojrzewa wcześniej, a marchew zostaje na zagonie. No i co wówczas? I wówczas marchew jest niechroniona. W tym przypadku marchewka Paris Markt, bardzo wczesna, zejdzie szybko z pola i za chwilę cebula pozostanie sama. Będą inne wysiane dalej cebule, no ale ta marchew, która teraz jest wysadzona, nie będzie chroniła cebuli. Dlatego ważne jest to, że jeśli chcecie stosować tą metodę marchew z cebulą, to to, żeby rośliny by miały ten sam mniej więcej okres wegetacji. To znaczy, żeby szczypior rósł, szczypior dojrzewał, ale nie był suchy, dopóki jest marchew. Trudno to osiągnąć. Dlatego chronić można zarówno marchew, jak i cebulę innymi metodami mechanicznymi, ale o tym Wam powiem później. Na razie pamiętajcie, że jeżeli będziecie przerywać marchewkę, tę wysianą czy tę wysadzoną, to uklepujcie wokół tego wyrwanego korzonka ziemię, bo połyśnica bardzo chętnie przez taką dziurkę, przez takie wzruszenie wejdzie i złoży jajeczka przy korzeniu marchwi. Więc jak dzieci przerywają marchewkę, niech przerywają, tylko potem za nimi przyjdźcie i lekko udepczcie, uklepcie palcami tę glebę, żeby połyśnica nie miała tak łatwego dostępu. Marchewka, cebula, a teraz dla odmiany dwa rządki marchewki. Marchewki czerwony samuraj, red samuraj, którą wysieję na tym zagonie. Ziemia, jak mówiłem, pod spodem jest wilgotna, ale pomożemy jeszcze roślinom w kiełkowaniu. Najpierw te rowki polejemy wodą z konewki.
No i siejemy czerwonego samuraja. Zawsze marchewkę potem się przerywa, a zobaczcie, dzięki temu, że zostało podlane, te rowki od dołu mają wilgoć, dzięki czemu będą nasiona miały dobrą, wilgotną glebę od spodu i będą mogły elegancko wystartować. Niektórzy wysiewają rzodkiewkę jako taki wskaźnik, gdzie rósł, gdzie została wysiana marchew. Ja tego nie robię, ale możecie. I tylko zobaczcie, niewielką, cieniutką warstewką przysypujemy te nasionka marchwi wysiane w 2 rządkach i koniec. Od dołu jest wilgoć, od dołu trzyma wilgotność gleba, nasiona mają odbicie, więc będą mogły dobrze kiełkować. Zagon 3,5 metrowy możecie obsadzić tak jak chcecie tymi roślinami korzeniowymi. Ja zrobiłem takie znaczniki co 20 cm rowki, żeby mniej więcej zobaczyć, co jeszcze tutaj zmieścimy. Na pewno cebulę borettanę, taką płaską, pamiętacie, opowiadałem o niej, gdy wysiewałem taką w sam raz do grillowania, bardzo płaskie diski. Tym razem z doniczki będą wyjmowane i zamiast przepikowywać do wielodoniczek, będą pikowane wprost do ziemi. Tutaj 2 rządka, następnie 2 rządki pójdą marchewki Arlinantes. Kolejny rządek to posadzę cebulę Majkę, bardzo wczesną cebulę, więc pierwsza zejdzie mi pewnie z tego zagonu zaraz po tych marchewkach Paris Markt. Kolejne 2 rządki to będzie pietruszka cukrowa i ostatnie 2 rządki to będzie pasternak. Wy możecie dowolnie zmieniać, każdy ma inne upodobania. Jedni wolą marchew, a pietruszka im nie odpowiada korzeniowa, albo nie przepadają na przykład za pasternakiem, albo nie mają cebuli. Cebulę możecie posadzić z dymki. Nie musi być z siewu, nie musi być pikowana, nie musi być w ten sposób przygotowana. Możecie normalnie w tych rządkach posadzić cebulę z małych dymeczek. I w ten sposób mamy cały zagon roślin korzeniowych o bardzo podobnych upodobaniach, które będziemy uprawiali i będziemy powoli je spożywali, bo jak mówiłem, najpierw ta Paris Markt marchew zejdzie i w jej miejsce zapewne dosieję pietruszkę, albo ten czerwony samuraj, albo tę wczesną Nantes i będę miał drugi plon. Nie trzymajcie pietruszki, nie trzymajcie marchewki, aż mają takie wielkie, dorodne, grube korzenie, bo staje się niesmaczna. Najsmaczniejsza to jest ta taka świeżutka, jeszcze młodziutka marchewka, którą możemy spożywać, a potem to możemy co najwyżej zęby połamać na takiej twardej marchwi do przechowywania zimowego. Zresztą żadna z tych odmian tak specjalnie nie nadaje się do przechowywania zimowego. Te, które ja uprawiam. Pietruszkę korzeniową wysiewamy tak samo jak marchewkę. Robimy rowki, bierzemy konewkę, wypełniamy te rowki wodą, czekamy aż woda wsiąknie, wysiewamy nasiona i przysypujemy naprawdę cienką warstwą ziemi. Elegancko. Woda nam te rowki wyrównała, nawilżyła, więc możemy wysiewać teraz. A jeszcze zaczekajmy, aż wsiąknie. Możemy wysiewać marchewkę, pietruszkę. Marchewki tym razem nie wysiewamy.
Gdy skończę sadzić cebulę, gdy skończę wysiewać rośliny korzeniowe, marchew, pietruszkę i pasternak, oczywiście podleję i przykryję je takimi łukami jak za mną, agrowłókniną, po to, żeby one miały tutaj cieplutko, żeby były chronione od wiatru. Mówiłem o tym, że powiem Wam, jak mechanicznie bronić się przed szkodnikami cebuli, szkodnikami marchwi, przede wszystkim połyśnicą marchwianką, połyśnicą, która powoduje, że te korzenie marchwi stają się robaczywe, ale ona potrafi także i pietruszkę zaatakować, więc jest nie tylko marchwianką, ale także kocha inne rośliny korzeniowe. Barierą mechaniczną jest po prostu siatka. Tylko trzeba najpierw poznać zwyczaje połyśnicy. Połyśnica jest małym owadem, który lata niewysoko, mniej więcej 60 cm. To jest jej taka granica, kiedy lata, dlatego gdy są wielkie plantacje marchwi, to zazwyczaj przy brzegu ona jest robaczywa, w środku już jest mniej robaczywa, bo ta połyśnica już tam daleko się nie dostaje. Więc my, żeby się chronić, możemy w okresie wegetacji marchwi albo zdjąć taką agrowłókniną, gdy miną przymrozki, i położyć na to siatkę przeciwko owadom właśnie na tych łukach, albo korzystając z tej właściwości połyśnicy, że lata niewysoko, wokół takiego zagonu z marchwią zbudować, powbijać paliki i rozpiąć taki płotek z siatki na owady. Nie trzeba wówczas od góry przykrywać całego zagonu, ale można siatką na owady, a wystarczy dookoła otaczyć takim murem obronnym przed połyśnicą marchwianką. I ta połyśnica już się nie dostanie przez tę siatkę, jeżeli ta siatka będzie miała mniej więcej 70-80 cm, bo jak mówię, ten owad lata niewysoko i bez żadnych środków chemicznych, bez żadnych innych dodatkowych oprysków, czy to wrotyczem, czy to innymi gnojówkami, które są zalecane w przypadku odstraszania połyśnicy, mamy spokój. I nie musimy się martwić o to, czy cebula nam wcześniej zejdzie, czy marchew wcześniej zejdzie z zagonu i która z nich będzie chroniona, bo chronimy cały zagon właśnie siatką na owady, otoczoną bądź okrytą. To jest istotne, żeby mieć zdrowe, własne warzywa. I pamiętajcie, że rośliny korzeniowe, marchew nie uprawiamy w pierwszym roku, jak to się mówi, po oborniku. To znaczy, że nie możemy dać kompostu takiego nierozłożonego. To musi być dobrze rozłożony kompost jesienią, położony tutaj na zagonie, bo inaczej będziemy przyciągać dodatkowo tę połyśnicę. Więc dobrze rozłożony kompost położony jesienią w ubiegłym roku, ziemia dobrze osiadła. Jak widzieliście, w środku jest naprawdę bardzo wilgotna. Bardzo wilgotna, trzyma tę wilgoć, więc ta ściółka z kompostu jest super. Skończę zagon i zabiorę się za prace przygotowujące do świąt. Wszystkiego dobrego Wam życzymy. Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, zaglądajcie na nasz fanpage na Facebooku. Naturalnie o ogrodach. Pozdrawiamy Was serdecznie.